Eu, eu queria estar contigo, mas sei que não, sei que não é permitido. Talvez se nós, se nós tivéssemos fugindo e ouvindo a voz desse desconhecido amor, o amor, o amor, o amor. Essa voz que chega devagar pra atormentar, pra enlouquecer, dizendo perto lá, de olhos fechados, e, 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 e. Essa voz que chega de botar no meu terror, não. Olá, mocinhos, boa noite. Saramita, você respondeu. Você respondeu, você pa modi. Pa modi mi mora cruz, nunca tem nada de sucundi. A minha ka sucundida. Djobe nha cadeira li. Bu fla ma tene cadeira modi. Djobe nha cadeira, usa, usa nha cadeira dreto, djobe la. Ué, nha kadera, so kalsinha ki N tene, N ka ten más nada dibaxu. Bu fla ma nha kadera é modi? Modi bu fla nha kadera? Bu fla ma nha pai, ma irmon di nha pai, sera mi ta bo é mintiroza? Abo é mintiroza. Abo mintira, ben ti bo para la mintiroza. Mintiroza, ah, ntregou Leandra, Leandra ki n'ntregou. Pamodi nha kariera é si, ma nha kariera é ka si. Nha kariera é ka si, un riba un baxu. Abo bu kariera un riba un baxu. Abo bu tene raiba, ah, pamodi abo é si, bu tene raiba pamodi abo é si, bu tene raiba pamodi abo é manku. Hum? Bu tene raiba. Nton bu fla pa gentis fala nha vídeo pa traze li na Inglaterra. Hum? Assistente social ki trau mininu. Ki pô tomadu mininu é Maria Cruz, Margarida Candé. Bu sai pamodi? Pamodi bu ka ten postura di mai di tene mininu. Bu fla, mo ta leba nha, mo ta leba nha vídeo na, na tribunal. Ami N ka kobau. Ami N ka sabe koba, ami N ka ta koba. Mo ta nha fidju, bu meste pô médio ô kuzê ku krê. Bu fla ma nha maridu ma viola nha filha, ma nha fidju viola nha filha. Saramita, djobe sô nha kadera. Sô kela ki me mostrou nha kadera. Bu rapara nha kadera, djobe nha kadera la. Piki piki pa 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 pa. Bu fla ma tene nha kadera. Mi ki poi. Mi ki mostra nha prima ki fla-m pa N bisti tanga. Mostra-l nha kadera. Bu fla-m di nha mai, gosi di ora ku fla-m di nha mai, N ka sa txora más nau. N ka sa txora. Ô pensa ma N sa txora? N ka sa txora nau, más nau. Abo, abo Salamita, abo. Abo bu ka ningen bu ka nada. Ah kel kadera li N kunpra-l. Salamita, bo ta vive na kusa di guvernu, 400 eru ki ki bu ta ganha tudu mes. Bu kre ben poi na pé di Maria Cruz. Na pé di Maria Cruz ki ta manxi ta trabadja tudu dia. E kila ku kre, bu ka ta konsigi, bu ka ta poi. Bu fla di nha peruka. Minina, peruka N ten. Ah, ma N ta poi peruka tortu. Saramita, bu fika ta ri pa bu ka txora. Bu rapara ma bu ta faze live bu ta ri. Kela tudu é dor. Bu sta xeiu di dor na kurason. Pur isu bu ta fika li. Mininu, nhos kumenta. Nton ami N ka sabe. Bu da bu kabesa ben dadu. É ka mi ku da nau. Bu kabesa ku da ben dadu. Pa tudu kila ku fla, é bu kabesa ku fla. Mara krus sta la? Nau. Mara krus ka sta la. Ah, nhos leba se video ten creche. E ta. Ke ku pensa? Bu atxa ma N sta na Koverdi o? Ma N ta vive na Koverdi? N ka N ka ta vive na Koverdi, nen N ka ta vive na Purtugal nau. N ta vive li na Inglatéra. Li na Inglatéra ki N ta vive. Bu ntende? E nha óra, kel óra li, ki N sta li sin ta faze live, ka ten nada ver ku nha trabadju. Kuzê ki N ta faze ka ten nada ver. Bu ntende? Nton, purtantu, Salamita, bu fla ma N ten plaka, di nha dinti li. Di meu, ti oji N ka perde un denti na nha boka, nunka. N ka perde inda, ma N ta perde, pa nos tudu nu ben mundu pa nu perde denti. Ora ki N perde, N ta poi plaka, N ta poi. Pa otu algen ta poi, pamodi ki mi N ka ta poi? Pamodi ki mi N ka ta poi? Nton, purtantu, Salamita, tudu kuza ki bu fla-m. É bu kabésa ki bu fla. Ta ka bu pega Maria Cruz bo bu skrebe la di riba Maria Cruz. Bu skrebe nha nomi la di riba la. Ah se kadiera, nha kadiera sta li. Bu rapara nha kadiera? Hum? Nha kadiera di meu. N ka jeta, N ka poi injeson. Hum? Nton, purtantu, gosi yo kopia i Talvina, manera ke ta txoma-m? Saranita. Bu ka ten kontrolu, bu ka ten sirbintia. Abo é un mudjer baxu ki ta panha di txon ta fika ta poi argen. Ta panha di txon bu ta fika ta poi argen. So kel argen ki é más bo ku ta fika ta panha di txon ku ta poi. Ora ki ba djobedu na bus vídiu ku ta panha di txon ta poi, gentis ta fla, No, pera si. Kela ten más pa Salamita di ki Maria Cruz. Bu rapara-m? Djobe-m li. Djobe-m dretu, má djobe-m di pé se kabésa li. Djobe-m la. Bu fla-m, Ah, el tene kaidier. Ka kuza ki N ten más bunitu na nha korpu é kaidier. Yo ya. Txuku, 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 txu, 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 txu. Bu tene raiba bo bu kaidier é si. Un, un altu, un baxu asi. Abo é si, un altu, un baxu. Kela ku ten raiba. Bu ten raiba di nos ki é tran. Ora ki nu fika sakedu é tran. Nu ka ta si. Bu tene ódiu. Bu filha fla ma argen manku é so runhu. Nton abo é runhu pa bo é manku. Abo é runhu pa bo é manku. Bu fla-m di nha mama. Nha mama mama 5 mininu ki N da mama. Ma mésmu asin, ka ta ka ta da-m vergónha di nha mama, ka ta da-m. N ta tra sutxan, N ta poi sutxan. Bu intende? Nton, purtantu, salas. Kel bu vídiu ku faze la, más da-m grasa di bo. Bu sabe pamodi? Pamodi tudu kuza ki bu pâpia la, tudu di prinsípiu a fin, é bu kabésa ku fra. Obi sô ma bu kabésa ku fra. A nhos sta li sin ta kumenta, nhos poi la kal ki mi sta la sin sin la kes ke poi la. Nhos poi na kel vídeo, bom, sem poi se vídeo, sem poi, sem poi bu vídeo pa mostrou ma kel bu vídeo la é ka doen pé, é ka doen cabeça, é ka doen catota, é ka doen lado nenhum na nha corpo. Sabe pamodi? Pamodi kel vídeo la ami nka sta la, bo ki sta la. Kel vídeo la nha filha ka sta la, bo ki sta la. Abo nha pai visto ta flan, ah bu fidju sta preso. Abo ka nha fidju ki sta preso, abo sta dodo. Abo mi n ten rostu di algen ki ten fidju prezu? Djobe-m dentu nha rostu i bu djobe si mi n ten rostu di algen ki ten fidju prezu, ki nhas fidju é dilinkuenti. Ki pari dilinkuenti N ka pari. Dilinkuenti N ka pari, ma abo bu pari. Bu pari dilinkuenti. Bu fla ma bo, ma bu ka troka kadera ku Leandra. Leandra ki fla, bo tanbe bu flaba, Ah, es sta li, e meste durmi ku nha omi. Djo skese. Ma é bo ki fla. Bo ki fla. I Leandra tanbe fla ma bu kre toma el se namoradu. Nton abo bu ka ten sirbintxia di mudjer, mudjer. Abo é un mudjer más midukri. Uniku kuza ki bu ten boka armadu la, ma bu ta Bu filha konta, Abo bu sabe koba, Salamita, abo ka sabe koba. Abo ka sabe koba. Kel abo é fla-m di nha mai pa ben. Ami ki ragi na nha mai algun dia. N parse-u ku rostu di algen ki ta ragi na se mai. Nha mai N kuida del, é nha rainha. Tudu algen sabe. Nton, purtantu, salas. Kel bu vídiu ku faze la, abo bu sa más la di ki mi. Nton, povus ka fla, Anhos nen obi vídiu ke faze. Di son nhos ponta un dedu la ki mi N sta la na se na se boka ke abri. Ke papia. Ke dizer, bo atxa ma mi ma N tene medu, ah, N ta mostra-l, kakakakaka, N ta mostra-l, N da-u ben dadu. Bu da-m ben dadu ô bu da bu kabésa ben dadu? Bu kabésa ku da ben dadu é ka mi. Ménus pa N sustenta nha fidju. Bu sta ta ben da nha filha Kláusiu ku apoiu pa koba-m? Ben dadu, ben kobadu. Sima bu filha koba-u ben kobadu, é si ki e koba-m ben kobadu. Ami nha filha ti oji ka koba nen ka ta koba. Nha filha nen ka ta pensa di ko nha filha é un kriansa idukada, studada, idukada. Ka ta koba mai, ka ta koba se mai. Pamodi e ka odja-m koba nha mai, e ka ta koba-m. I ami N ka ta faze nada pa nha filha koba-m. I nha filha ka tipu di bu filha ku leba-l Lisboa bu pô-l na mundu uaia uaia. Sima kantu bu djunta kadera ku bu filha ki é ginezi ki munta-l ki tra-l trasbintin na katota ki é pre. Nha filha é virjen. Nha filha ten 22 anu inda é virjen. Nha filha ka ten namoradu, salas. Nha filha é virjen ka ten namoradu, koitadu bo. Ki kel omi ginezi. Guinezi ki ta munta-bu, ki muntou ti ki katota perde rosga, ki trokau pa kriansa di 18 anu, pamodi es staba senpri ta kumeba nhos fidja dentu di kaza. Bu ka. Quer dizer, bu atxa goma kela ta djon? Nha maridu é un omi di postura. Nha maridu é adivogadu. N ka ta fla numeru un di Inglaterra, mas é é adivogadu susedidu na vida. Nton ael e ka ta brinka ku mininu ki fora se filha. Sin, e ba kaza ku minina 18 anu e bai, ma 18 anu. Agora se filha ti oji, i se filha é se prinseza. Ku sa kela? Mas puta di merda. Agora kexa pamodi bu video sta guardadu ku mi. Oras di bu ke. Ami nta kexa di bo. Sabi ami nka ta kexa di bo nau. Ami npo tomadu mininu. Po odja ti undi ki mi é mas bo. Npo bu tomadu mininu ki ti na bu sta frustradu sen mininu. Bu sabi pamodi? Pa bu ka ten postura. Minina salamita sabi tudu. Salamita. Ah, menina, Salamita sabe tudu es informason. Salamita nada ka sabe. Pa ke, bu kre fra ma kes kuza ki Salamita sta fla li ma é verdadi? Ma nha maridu di meu ma viola nha filha. Kela ku kre fla? Ti oji na mundu. Ti oji. Oi di. Po nha maridu ka ta faze i nha filha di meu. Hum? Ti inda 22 anu ki ten, nun omi inda ka, ka toka-l, ka konxe-l. Nton Salamita el é di kel tipu ki ta fika ta labanta di txon, ta poi pa, pa due. Salamita mi é mudjer kabuverdianu ki ka ten medu di bu koba. Bu sabe pamodi? Pamodi é bo bu koba ku ta koba, é bu kabesa ku ta koba. Bu kabesa ki bo bu ta koba, di so bu ta djobe nomi di Maria Cruz, bu ta poi la. Bu kabésa ku ta koba. Tudu algen dja sabe ma bu kabésa ku sa fla. Tudu algen sabe ma kes kuza ku fla li di nha filha ka koresponde ku verdadi. Ka koresponde. Tudu algen sabe ma kuza ku ta fla di nha fidju ma sta prezu ka koresponde ku verdadi. Po tudu algen sabe nha fidju undi ki sta, kantu fidju ki N ten. Undi un disse menina ke salamita sta tudu es koisa ki ela ta fala. Salamita tudu kes kuza ke ta fala, se kabesa ke ta fala, so ke ta ranja argen la pe poi la nomi. Pe tenta li ben fika li ku postura, so ke ku mi bu ka ta Ta txeu na kola. tribunal ku video ku ta insultan ku kalunia. É memu merda ki bu dan. É memu merda di troku ki N ta leba pa. Ok, dja bu odja. Quer dizer, bu sta kalunian pa N leba-u tribunal? Não, N ka ta leba-u tribunal, não. N ka ta leba. N ka ten tenpu di leba-u tribunal. N ka ten. Pamodi ami ku bo é ka tribunal, não. Tribunal kuzê? Quer dizer, bu fra, ta ka bu fra kuma ta pega nha fidju ma ta leba na tribunal. Quer dizer, bo bu atxa ma tribunal é di bo, ma tribunal tene tenpu di bo. Pa leba. Ba leba na tribunal. Ah, bu ten dukumentu purtugês, dja N sabe, es sa bu skola ka. Tô ku rostu mora bioku la ku testa sima bodi ku kel peruka ki yo poi na kabesa la ki bu filha fla ma sa ta txera fedi bu ka ten sirbintia mudjer tudu asi tudu tortu mudjer ku dinti tudu podri na boka ka bali ma mudjer disprezenta e ta fika ta indispreza se kabesa e ta fika ta pega nomi di argen e ta poi na se boka suju nu bai. Não presta catota bedju. É só sima fogon desmontado. Quer dizer, a mim só sima fogon desmontado, a minha tram. Agora, bo que sigo, mori ku sta. A bo é si. Mori ki bo bu sta. Responde-lhe. Mori ki bo bu sta. Si mi sta sima fogon desmontado, a bo go mo ku sta. Pô, mi é tram. Djobe la. A mi é tranzinha. Eu abra pra A mi é tram. Pera un po móvel na silêncio pa algen sta manda mensagem na Instagram, só ta tranka nha live. Bu ka ten Porra. vida. Esse assim uma fogão desmontado, mo. Peruca ia ficar assim. Assim. Ok, peruca ia fica assim. Djobe bu peruca go. Bu filha fala ma bu peruca sa fedi. Nton, purtantu, faze-m favor, ba laba peruca. Pamodi kel-li N ta tra-l, N ta pô-l tudu ora ki N meste. Ô tortu ô re, ô, ô, ô dretu. N ta tra-l, N ta laba, N ta poi otu bes. I ami N ten kabelu. Konpu peruca na kabesa, diabu! Odja-m li! Odja! 35 fidju 30 anu. Odja barriga go. Barriga é raporti, é fika raporti. tortu. Bu bariga é tortu, bu katoti é tortu, bu kadera é tortu, bu rostu é tortu, bu mo é tortu, tudu na bo é tortu, bu pé é tortu, tudu na bo é tortu, mudjer. Nton abo é últimu di dispreza algen. Po abo é disprezada, ki ta meste ben dispreza kel otu. So ki ku mi, bu ka ta kola, pamodi ami é ka kes tipu ki ten medu di bu koba. Ka ten. Ka ten. Peruka na kabesa. Dje bariga go, dje bariga. Es ta tudu tortu. Kel kadera li, N kunpra senti taleru so pa N koba-bu riba di. Eh? Puta di merda. Ok, kadera bu kunpra senti taleru. Kantu ki guvernu ta paga-u di ajuda? 400 eru. Bu tra senti tel bu kunpra kadera, modi ku fika? Bu fika ku fomi. Kela ki manda bu tene rostu tudu minguadu asi. Bu sta dinustridu. Po bo ta meste faze bazofaria, po pe po ben odja su ta konpiti ku argen ki é más bo, bu ka ta konsigi, bu ta fika la, kel kadera li é di talheru. Bo ten kodi ben koban? Salamita kel i kela. Salamita ten bu soris? Katxora di merda. Kel banku li senti taleru mas karu ki bu katota. Modi bo trabadja dia tudu. Senti taleru mas karu di nha katota. Nha katota den kel kaza li. Abo bu katota kuze ki dau? Bu sa bu sa vivi na kusta di guvernu, na kaza di stadu di Purtugal ku sa ta vivi. Po nen un kaza bu katota ka dau. Bu ba Kabu Verdi ku bu koltxon. Bu fika ta anda ku koltxon na mo, baxu brasu i bu ta pidi undi ku ta deta la ku koltxon bu ka ten sirbintia. Abo bu ka ten sirbintia. Pa bu peta Guinês i pa munta-bu. Ka e tranka-u biroti na kadera. Ka e moka bu filha pa kadera. E tra bu filha un, dos, tres na katota ku pa braku kadera. Komu bu kadera bu furu asi. Maria Kruxa dja ka. Nton ker dizer ki kela é bu filha ku sa fla ki muntadu kadera fika abertu. Bu filha ku sa fra? Ha? Bu filha ku sa fra gosta poi nha filha la? Nha filha nau. Nha filha ka bu kolega, nem ka kolega di bu filha. Bu rapara ma nha filha me ka bu kolega Salas. Bu yungi. Almuródia dja dja rabida pa kadera. Dja bira ta koka xixi ku diarreia pa kadera. E ka mokou nen furu mas, pamodi e fla bu kotota dja bedja, dja murutxa tripa dja sai fora. Gosi nta moka bus fidju. Pamodi ku largal? E pamodi e kume bu. Leandra bu filha fla ma bo mo ka sabi koba, ma bo é sempre ripitida, ripitida mesma storia, mesma storia ku ta fla Maria Cruz, ku ta fla Leandra bu filha, ku ta fla tudu mundu. Nton abo é mesma storia Salenita, abo nen storia bu ka ten, abo é un argen ton koitadu ki nen storia di konta bu ka ten, bu ka ten. Fidju na bu odju ku atxal ta munta-l. Pur isu ki bu ten troma ku ta ben fla-m ma nha filha djunta kadera ku mi. Mo mi omi ki moka-m é pai di nha fidju na Fransa. Se de ta lenda. Omi ki moka-u ki moka bu filha, bo ki fla, bu filha tanbe fla. I nos tudu ki sta li Sonsini nu obi ta fla. Nton, purtantu, bo bu fla ma bu filha meste moka-u ku bu omi, bu filha fla tanbe, nton kel-li é bo ku sa fla, é ka mi. Tita Cruz, tudu argen nau, mi N ka ta koba-l modi é mudjer, é ser umanu, modi ki mi N ten ki ela nunka Ok, será mi ta bo bu ka tote. N ka da konta. Danilson ki N tinha ku el, seria Taliandra N ka da konta. Bu kre pa N fla más nomi? José ki N tinha ku el, se. Sabe, mi ta bo kal José, kal Janilson, ken ki ta, ken ki ta montou kel bu katota la? Po bu filha konta. El fla ma bu katota ta baza pus ma ta txera fedi. Bu filha ta mora, ta moraba djuntu ku bo. Gosi ka sa moraba djuntu ku bo mas, ma djuntu ku bo ke ta moraba. Bu filha ben fla li, mudjer. Nton abo gosi li bu ka tene storia, bu ka tene konbersu, pamodi bu filha e ben dinunsiau li. Modi ki bu katota e, modi ki bo bu e. Kal txeru ki bo bu ten? Modi ki bu boka ta txera? Bu fidja ki fla. Bu fidja ku fla. Agora bo gosta fla-m la, ah, nhos, bu sabe. Bu staba li. Bu odja. Bu kabesa ki bu sa ta fla. Bu sen poi nha nomi. Pamodi Salas? Uai. El ta Leandra N ka da konta. Bu kre más nomi? Ha? Ué, pa ke ta faze Júlia boka ki ta agora? kol. Inês Minhas, ku minhas, nhos é pa, nhos é pa ke ta faze boka assim? Só txeru ki ta inkomoda-l. El ten ki ta faze assim, pa el odja si txeru ta par, ta, ta parti di, di, di subi na se naris. Tudu na Purtugal. N ka odja si deta Liandra. Pamodi mi N ka ta djunta kadera ku Liandra. Bu Ami kes djunta. omi ki N pari ku el, kel ki N ka pari ku el, N sabe ma es ka ten nesidadi di Só musta nha fidja. mintira bu djunta. Pamodi nha katota é katota polvu, nha katota. Katota polvu, katota un riba un baxu, katota sima pesu ta sigi katota sta. Un baxu asi, un riba asi. Kel-la é ka tota polvu undi? Salamita, ba xinta, ya. Ba xinta pa bo ka sa ingana ningen ku kel bu katota fedi podri ki bu tene la, ki bu filha fla ma ta txera fedi, ma é polvu. Dja obi? Ba xinta. É ka tota timel, ó ke txupa birota da mueta ngoma. Ó, nunde ki sa ta buka bu ten dexi di mes omi nha katota. So si kel pele ki ta txupa-u el óki bu mete-l dentu di el. Óra ku mete kel bu pé di biroti dentu bu katota el ta txupa-u el. Bu ta xinti ta txupa, mundu sabi, sen stresi. Mudjer ki omi ta teza através di online. Online ta ta Online. Puta ki pariu. Ta kaba nen papia bu ka sabi, online. É online ki ta fradu. Nen papia ka sabi, es ta fla-m la, ah bo bu ka sabi papia, abo, más di ki bo. Más studada di ki bo. Mi ki poi es toma-u mininu. Mi ki poi es toma-u mininu. Po bu ka ten postura di fikaba ku kel mininu la. Ka bu koba nunka más puta baxu tijela. Pera N kontrola kabesa TikTok e durmi propi. Txon sakedu kel kabesa di TikTok li ki e dixi ma bu ka. Ô Salamita, bo bu kabesa ku sa koba, ô sa koba mara krus undi? Bu sa koma ro krus propi na moti. Tota dja durmi rostu pa txon ki nun omi ka teni biroti pa mokó nel mas ki ko tota dja durmi dja bai ku sonu Rika ke perdi rosga nan presta Mama sima kopu na stanti Mama jeladu. Nha mama dja mama 5 mininu li ma mesmu asin e ka so un riba un baxu si nha mama ki dja mama 5 mininu sta si Abo di bo ki sta riba nbaxu modi ki sta? Modi ki sta Silas? Ben konta li modi ki sta ben mostra li bu mama modi ki sta. Kadera sima kundindin di galinha. Puta di me. Djobe nha kadera li. Kel é kundindin di galinha, mundu sabi. Abo di bo é si. Di bo é un riba un baxu asi. Di bo ke ku nunun di galinha. Nton abo é bu kabesa ku sa fla bu sen fla-m ami, mundu sabi sen stresi. Mata di xukobon. Bo ten go di koba algen margurada. Ma N ta kaba ku bo. Pa ningen ba ka fla nada pa. Sima bo ka sa kaba ku mi no Salamita. Bo sa kaba ku bu kabesa. Bo ka rapara ma é bu kabesa ku sa kaba ku el. Abo tudu mundu sabi ma é bu kabesa ku sa ta koba. Tudu algen sabi ma kela ma Maria Cruz ka sta la. Mi é bu kabesa ku sa ta koba ô ku ô modi Kes é pa kes algen ki sta baxu kumentariu ka fla-u Ma ami N kumenta Ba djobe nha kumentariu la N N konta-u Kes algen ki sta baxu kumentariu es ka fla-u Pamodi ora ki es fla-u bu ta pega bu ta blokia-s bu ta tra-s Bu meste kaba so ku algen ki ta fla-u Sin sinhora Sin sinhora Sinhora bu ta kaba fina go Bo é xiki Bu ta koba i bu kabesa Es ta fika ku medu fla-u Nasa na mi ta modi Bo sa koba bu kabesa Bu ka sa koba mara krus. Es ta fika ku medu pa bu ta blokia-s, bu ta koba-s. Bu intendi? Mundu sabi. Pa ka ta djan ta spera ma nhos grava tudu pesa undi ki nha ta mata-l propi ok. Nhos grava undi ki sa ta mata se kabesa. Po Mara Cruz bu ka ta mata, djobi la. Bu ta mata Maria Cruz undi? Maria Cruz bu ka ta mata, bu ta mata bu kabesa. Ta Bu spera kabesa ma nhos fla. grava tudu pesa pa nhos leba-l. Nhos ka ta intende ma mi e ka ta poi ku mi te more. Ami nha filha kel ki nha filha faze. Salamita, ami N ka ta poi ku bo me. Po bo é un mudjer baxa. Abo é un mudjer, un mai disprezada. Mi N ka ta poi ku bo. Abo é un mudjer ki yo fika sozinhu dentu kel bu kaza la, bo so. Es tomau mininu, bu filha yasa kaminhu, bu filha da dabu na kue bai. Bu intende ne? E ben kobo na kuza li. Inda i rapa, omi sa ta kobaba bo sa fla ma bo interesera, ma ora ke manda bu filha dinheru mo ta meste pedau. N tene video di son ta poi. Nton purtantu ami abo Ami N ta fika tristi di bo, bu ka sabe kila? Ami N ta fika tristi di bo pa N odja-u, ora ki N ta odja-u, bu ta ben fala di bu kabesa, bu ta pega nha nomi bu ta poi la. N ta fika tristi di bo, N ta fika tristi di bo. I un monti ta Tive fika. pena del komu mai, pamodi e kaba pa fika diskumungada. Bu tive pena del komu mai, Pamodi bu odja ma e ka sta dexa-u más kontrola-l. Pur isu ki bu fika ku péna, pa bo bu ta kontrolaba el. Mininu txiga di Kabu Verdi bu pô-l na redi sosial, pamodi bu ta fla el, Ah, si bu meste pa no telemóvel bu ten ki ta enbadja li. Mostra mama. Kantu ke staba i pikinoti inda, e ta e tudu kuza ku fla-l e ta fazeba, bo ki sa da-l. Ma dispôs ki e da grandi, ke ke pari, ke bua, gosi e ben koba-u, e ben koba-u, e ben koba-u fidi. Djo frusa ku koba ke koba-u go, bu sa ben go diskonta. Tanbe bu fla, Ah, N sa djobe-be argen pa mi N diskonta, ne dja N ben na bo. Ma bu ka diskonta-m nau, bu diskonta bu kabesa. Po tudu kes kuza ku sa fla li, e bu kabesa ku sa fla. E kes kuza ki Leandra ka fla-u, ki bo bu sa fla bu kabesa. Maria Celeste Andrade, Sima fla si ela koba se mai, se fidju ki fora ergen. Ya. So ki mi, e ka sa koba no, e sa koba se kabesa. Salamita sa ta koba se Ten kabesa. noson di u ke faze. So ki mi, era N blokia kel puta di merda li, ta mostra si nu ta manda na mi. Ya, é kel-la ki gentis ta fika ku medu, pa óra ki gentis kumenta pa konta-l, el ta blokia, ta kai ta koba. Nton. Ambu ten sorti, un pesoa ta manda-m pa N kala. La pa rua ku tabavu. I ami u ki nha filha faze, e faze un kuza ki N xinti pena del. I nen N ka leba-l na kurason nau. Uniku kuza ki N fla N ka sta purdua-l, N kre afastamentu. Ok? Dja N da-l más di 50 oportunidadi pô na lixu. Salamita, bu filha ki ka sa purdua bo, di manera ki bu filha papia la, el ki ka kre purdua, el ki ka meste nada di bo. Nha mai, kuza sta pe. O el ki ka kre nada di bo, el ki ka kre. Abo bu sta tenta la, N odjau la na live di José la kusa kusa, ah poi Leandra subi, poi Leandra subi, bu sta lembi, pega dabu, pega dabu ku sta lembi el. E ka valoriza. Mas ka bu pensa ma e ka valoriza si mai. Ma N ata ben fika ta txora. Ami N txora onti pamodi N sabe ma ken ki N tra di dentu nha katota ki da-m ku faka na kosta. Mi e ka stranhu. Sima bo kantu ku daba bu mai, bu skese model. Bu skese ma bu da bu mai model Milu, bu skese. Nton aki si faxi, aki si paga de. E ka bo pensa ma é margurason ki men txora, nau. Margurason Txora si. realidadi di vida ki propi bu fidju tinjiu. Sa Realidadi lem? di vida. Sen noson di kuzê ki el sa ta faze, sen noson di u ki el ta fala. El ten Atxa koma noson. sen fika li ta txora tudu dia, Oh, Leandra, Leandra ka more, nau. Leandra ka more, Leandra sinplismenti e faze si malkriason. Ke ten ki faze pe atxa engajamentu sima bo Maria Cruxa, pe atxa fama, pe atxa audiensia na. Sima Maria Cruxa, Salamita, ami Maria Cruxa, djobe bu rostu la, djobe bu rostu, pamodi mi ku bo, abo sa parse mas cruxa di ki mi, bo ki sa parse cruxa, é ka mi. Ku sta Salamita pe atxa sigidor na internet na TikTok, ma so ki el dipos ta kansa-l, bu sabe pamodi ki ta kansa-l? Pamodi el tene se fidju na instituison. Sima bo ka tene di bo na situason, bo ka tene di bo. I ken ki poi bu fidju la? Prezenti. Ben podu. Dadu inkapasitada pa e tra di instituison ki uniku algen ki pudia djudaba el e mi. Sima si bo bu ka sta djuda bu kabesa pa tra bu fidju di la, go bu ta djuda Leandra. Fidju di Leandra sta la pamodi bo. Pamodi di un avó ki bo bu é disprastrada, diskumungada, ki ka ten valor, bu intende, né? É pamodi di bo ki se fidju tomadu. Fidju di Leandra tomadu pamodi bo. Si Leandra ka sa viveba djuntu ku bo, si sa viveba na se kaza el so ku se fidju, es ka ta toma el mininu, es ka ta tomaba. E ata ben e ta straga se fidju dentu instituison pa N ka djuda nen kel otu. Sima po ka djuda, si bo ka poi nen djuda di bo ta djuda di bo. E Salamita, bu fidju bu ten odjal, e ta ben sai di la ora ke faze 18 anu. Ke ta ben sai di la, la bu ta odjal e ta vizitau. Ma kel bu fidju la tanbe tene un na ku pedou, bu ka sabi kela? Alessandra tene un na ku beju pedou. Di meu ki sta la pa N ka djuda. Pamodi el é ton runha ku propi si kabesa, ku propi si fidju ki é pari. Más un Pamodi mininu é Leandra bo é ki é mai. mau mai. Leandra dja é ka kriansa nau. Leandra sima é pari se fidju di kapiton, ki N dos dia Rafael ta kria ta ben pila-l boka. I mi. Sima el é pilau, sima Alessandra ta ben pilau, i Rafael tanbe ta ben pilau otu bes. Poi el ta fla, kel nha avó li, kel nha avó tudu tortu li ki pon tomadu di nha mai, el ten pilau tanbe. Ô tene monti pila pa piladu. Leandra ka pila na ku nau. No fin ka pia sima do mudjer dentu kasa. Agora bo Maria Cruxa si bu atxa ma Leandra. Ka tra vergonha di N fla. No fin ka pia sima dos mudjer. Leandra fla ma e pô la na txon. E pô la na txon e fika ta sokehu. Pa bo ka ten pe. Abo so boka ku ten. Ma bu pe so algen pegou li na keli. Kel otu ta fika si. Ta lolongi asi. Si ki ta fika. Pila na ku, panha avion bu enda na kua bu poi suta suta. Panha. Minina mi si n'pegabu, si n'pegabu n'ta dabu divagar. Minina n'ta pegou na kel pé la ku ten sima biroti, n'ta torou sima galinha, n'ta tora, ta kanta fulhou la. Pamodi ora ki n'pegou na pé bu ta fika la na txon rastadu li. Nton, purtantu, ami si N pega-bu, N ta da-bu dretu, má N ta da-u sen fastiu. N ta da-u na skamaradénta, N ta da-u. Ku ben abo pa N odja bo si bu ta sota-m. Si bu atxa ma bu ta sota-m, panha avion bu ben. Ok? Mudjer pikinoti, mudjer tortu, mudjer ka ten pé. Se fidja pô-l la na txon da-l, má bóka e ten, ah, N ta da-u ben. Ora ki N parse bu dianti, bu ta koka. Panha avion bu ben go, oh gogo. Panha avion go bu ben go, oh gogo. Txon flow. Ela manda ela faze boka. Tem tudo é fedura que sai como A el ku badia branco kes lixo la. Sempre es ta ben na momento ki es atxa ma es ta kre ben balou ku mintira pa es kontraria mundu kontra bo, pa es txupa sigidor pa ses ladu, pa es txupa audiensia na kusta di sale. Ami ku badia branca bu ka pode kol. Bu ka pode ku nos, po nos é mas bo. Anos é mas bo, anos é reto, anos é ka si. Nton anos dos, bu ka pode kol. Mita, na nomi Salamita. Ah, fidju Salamita no se ke. Oh puta di merda, abo é kabadura, abo é kamizinha, abo era kuartu ki N trai nha filha, nha filha trai-m, abo era tuebi de, abo era kuze, abo era hotel, abo era nha kaza. Undi ki omi moka-m, ki moka omi, ki moka omi di nha filha. Undi ki, undi ki nha Sima, bo ta li kel omi di bu filha la, ha, ki ba tenta moka-u, el si ka era sa segu. Sima, kes omi ki ta sta ku salamita ka segu. So pode ser segu. Pamodi e odjadu na paradi di otokaru ke staba onti la ku se bolsu si es asi. Si ke sta. Sabi ta xinta. Undi ki nha filha moka o mesmu omi ku mi? Undi? Na bu kaza. Nau, abo su fla Na bu kaza. Na bu kaza ke ki bu moka. Bu da bu da minina, bu da mininu, ah, xa di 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 kuza. Mo ki txoma? Kel ki ta paga e bebe, mininu fika tudu dodu, ke meste abua di prédiu. Po bo bu sa ta moka la ku se ku se namoradu, bu ka ten sirbintia. Konta verdadi, nen se un ben na vida. Pau di kuze ki Leandra ba tenta bua? Pamodi omi staba i kabesa kuzadu, e bo bu ba pega la, bu ba fika ta i kuza ku omi. Leandra odja Po bu da bu da bu da omi xá di sumisu, bu da Leandra xá di sumisu, bu fika la ta moka ku omi, po bo gana moka kel bu pé la, e ka sa moka o sabi, bu meste biroti. Nton bo ke ku fazi, bu a da i bu fidju ku omi xá di sumisu, pa es tudu dos pa fika dudu, bu a pega omi, Leandra ku se xá di sumisu ke tomal kabesa sima odjou ku se ku se namoradu, e ba bua di prédiu. Bu intende? Nton kel-la ki é stória. I Leandra, na live di José, sa ben kontaba. Sô ki bo bu entra na live, bu ka dexa-l pâpia. Bu fika ta fla sô si, Ah, dexa-l, el é ka krê fla, el é ka di prédiu, é, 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 é mara, é mara lensol. Bu ka dexa-l pâpia. Bu ka dexa. N odja live di José, N tene el li. Nu sa 600 i tal algen li. Nu sa inda nan? Nu sa 600 i tal algen li. Bo ta mexa-m blokeu. Ya. Nu sa 600 i tal algen li. Na undi? Na undi? Ha? Es ta uza Leandra pa es tenta firi, ma es ka ta konsigi. Pamodi Leandra ten ki ta prende. Sima bo ken ki uza Leandra? É ka Leandra, é ka, é ka bo pa li ki ben koba kunpanheru? Nton, al ken ki ta uza Leandra pa entinjiu? Sera mi ta xinta, djobe. Papia di po, mi mes po txiga la na kel parti la ku fla ma odja armun di bo di nha pai. Eu ki ten ta un ki ten stadu ta difendi Leandra na munti akauzon ki juiz di juiz di tribunal fla mai ta proteji fidju di mas ta kaba pa fazi mal na mai mesmu. So mintira. Abo juiz papia ku bo undi? Kal dia ki juiz papia ku bo na tribunal? Kuandu? Kuandu? Si bo kauzu di Leandru tinda ka txomadu, ti na tribunal nen ka meste sabe. Bo ka sabe ma tribunal dja pega papel dja dja kuza? Bo atxa ma tribunal ta txoma bo kazu di Leandru? Kal dia ku bai na tribunal mintiroza? Abo é mintiroza, bo ka ten sentimentu. So mintira ke ta enbaza li na redi sosial. Mudjer tristi. Mudjer e e ta kaba fazi live e ta xinti e ta txora. Poi e ta enkoba se kabesa e ta poi nomi di Maria Cruz, nomi Badia Branca, dipos e ta xinta li e ta txora. Ami sempri N difendel di unhas i gara, N tenta protejel pa e ka ba instituison. N tenta proteje-l na tudu árias. Tantu ku proteje-l e bai, ael e bai, bu fidju bai, se fidju bai, tudu bai pamodi kenha? Pamodi bo. Pamodi bo ki es bai. Bu intende? Dal konsedju, N fla-l ka bu sta ku omi pa li, sta ku omi pa la, pamodi ten duensa bu pode. Si ma é bo ki bo ki pol nel. Kandu ki mininu txiga na Purtugal, mininu txiga mininu virjen, idukada, ben kriadu. Bu pol na redi sosial, bu pol na mundu. Ago sen fra ke? Ba ngana makaku, ngana bu sigidoris dodu sima bo. Prefira bu ka ta sabe ken ki é pai. Da tenpu na relasionamentu. Ka bu ranja omi gosi di manhan bu kre otu. Pamodi e ka ta konsigi sta sen omi. E ka ta Sima konsigi sta mai, sen sima omi. bo. E kre un, dos, tres, kuatu, sinku, sais, seti, oitu, novi, des, sima skada. Sima konta skada. Mas ami, djunta kadera ku Leandra, jamé na nha Bu vida. djunta, Nen si omi bu ta. djunta, bu djunta, bu djunta. Sima bu odja ma omi di Leandra ka ta pasa karton ka meste bu da-l xá di sumisu pa pode ba ba kuza. Leandra odja, bu da-l ta ka bu da bu filha. Abo é un mai disnaturada, Salamita. Tudu algen dja ka sabe bu stória. Riba mundu, ultimu omi ki teza biroti pa seu, ki fla uniku biroti ki salia pa mi ku Leandra, N ka ta moka kadera, N ta dexa Leandra ku el pa ba moka. Pamodi N ka porka a pontu di N ta kadera ku nha fidju. Klaru ki bo é porka. Abo a moka ku mos ku kuza ku droga-l kabesa. Pur isu ku moka ku el. Mos fika tudu tontu. Mos fika dizosperadu ki a larga Leandra di un bes. Ami omi ki ta moka nha fidju ka ta moka-m. Omi ki ta moka nha fidju so si N ka da konta. Sim, ma bo bu ten razon. Omi ki ta moka bu fidju ka ta moka-u. Ma bu faze manera ki bo ki moka ku el. Bu intende? Bo ki moka ku el. Nton nu kumesa li ben konta verdadi. Ben, ben konta verdadi, po verdadi é so un. Kela ki nu ta leba, ben konta verdadi. Para di fika ta koba bu kabesa, bu ta poi nha nomi la, bu konta verdadi. So si N sta sima bentu asi. Sima Pa abo N sta ka mas pior persebi di ki nada, pa N bentu. ka sabi di nada. Abo sta mas pior di ki bentu. Abo é un sopru si. Abo dja bu bai. Un sopru ki algen ta da-u, abo dja bu bai. Ami N ka ta djunta kadera ku nha fidju. Dja bu Minis djunta. omi, omi é mutu txeu riba mundu pa N djunta kadera ku. Ami N ta fla-u nen nha pri. Kal omi ki meste-u? Omi é txeu, ma abo omi ka meste. Abo salamita omi ka meste. Kela N tene serteza abusuluta un omi ka meste. So si kes omi drogadu ki sta segu ka sa pode odja ki ta bai na bo. Ma kes omi ki sta prontu, kabesa san na juiz dretu na kabesa, meste undi? Prima, ki ta fladu primu bu ka ta leba di konta otu munti ta junta kadera ku prima ku primu ami N ta ruspeta ti nha primus ku prima pa N ka ba meti na ses asuntu di relasionamentu mutu menus kenha ki N tra karni dentu mi ku sangi ki N po na mundu é un argen formadu bo nhos ta parvu ok alias Maria Kruxa ka nhos o ningen ka sa ta fla kela uniku algen ki fla kela é Seba Juzé Maria Kandé ki é Maria Kruxa Badia Branka. É nhos ki fla ma N deta ku nha filha. Nu fla pamodi é verdadi, ben bu nu fra ben fladu, é verdadi, nu ka konta mintira, nu ka konta mintira. Leandra tanbe fla, Leandra fla, pa poi vídeo ki e fla, e fla. Kome di nha filha. É nhos ki senpri uza kela pa tenta ribaxa-m, é nhos ki senpri uza kalúnia. Ma Maria Kruxa ta kansa-u, ta kansa-u. Manhan N ta sta na Tribunal di Lisboa. Forti N ta kansau des bes go bu panha mau. Des. Sanita, ba amiasa kadiera, ba amiasa bu kadiera. Tribunal di Lisboa ya N kansau. Ba xinta, kansan di kuze? Bo debri o, bo mesmo medu, bo mesmo Ba dizinfeta. Bu panha mau. Manha N ta sta na Tribunal di Lisboa. N ta entra ku kexa. N ta. Minha Salamita é kuze? Salamita é diplomática. Salamita é advogada. Hã? Ou Salamita é Ministério Público? É justo. Ki CD di tudu vídeo ki bu ta koba-m dja N ka tene na tilifoni pa N ba poi manhan pa N entra Lisboa pa N faze kexa di bo. Bu ten nasionalidadi purtugeza, N ta pega-u di li pa la, N ta manda. Salamita, ba kexa la kexa N ta responde la Marbella. Ba kexa la kexa N ta responde la Brabella. Bu intende? Ba kexa na bu ka tota podri ku teta baza pula ki Leandra fla. N ta manda, ok, N ta manda tribunal di li ta kapitura undi ki bu sta. Bu ta risponde pa krimi di la pa li. Kal krimi? Ok? Bu ta risponde di krimi di la pa li. I N ta pidi tribunal pa pidi bu dimison di trabadju. Komu asistenti susial, tudu lokura ku ta fazi, N ten bu N ten bu kadera ki bu sa ta mostra, sima mi mostra katota na redi susial, N ten bu kadera ku sa ta ruspiba na live. Ami N ka mostra kadiera, ami N mostra kalsinha dentu kadiera. Mi N ka mostra kadiera, nton ami é ka bo. Bu ta mostra kuzê? Patron di trabadju undi? Será ki ta xinta ya? Ba xinta. Komu un asistenti susial, bu ata baxaba kalsa, faltaba so kalsinha pa bu tra ki bu mostra. Asistenti sosial ki pô tomadu mininu. Pô tomadu mininu, bu sabe pamodi? Pamodi bu staba na live, bu ta faze live, mininu sta la, kriansa sta la. Nton pô tomadu mininu. Kela ki sta dueu, kela ku sta dudu, kela ku sta maluku. Nton, purtantu, kel asistenti sosial li ki pô tomadu mininu. Ki pô tomadu mininu. Ma bu netu nau. Bu netu N ka faze nada nau. N ka sa la. Na live. Bo komu un asistenti sosial prufisional, bu ta ben mostra kadera na live, bo a toma konta di kriansa na krexe? Inda pur sima ma bo ki é donu di krexe. Bu devia toma vergonha na rostu, minina. Ago bu sa ta ben tenta julga-m? Salamita, Ora ki N ten faze vídiu, N ka sta na krexe. Ora ki N ten faze vídiu, N ka sta na nha trabadju. N sta li na nha kaza pa N ben fla un manera ki N meste. Pamodi nha vida pesoal ka ten nada a ver ku nha vida profisional. I ami, i ami, N tene krexe, ma N ka sen poi mininus ki sta la na krexe li pa mai odja, pa ba tra di la. Bu intende? Nton ami, Nha diploma N studa pa el. N studa N ten. É ka un bo ki ta tra. Ah, e fla gentis nhos toma vídeo nhos leba. Pa ta N poi pa nhos obi ke ke fla. Crucifican porca di merda. Bo é porca. Mas porca inda é bo ki ta kera fedi, peruca fedi, catota fedi, tudo boca fedi, tudo lado fedi. Bu filha ki fla. Bo ki é porca. Nton ba faze-m favor, ba tra-m kel peruca la di cabeça. Bo ala pa bu filha fla ma si era fedi. Bu filha ki fla Leandra. Pa ka ta parse ningen na Londris pa dinunsia-bu. Ka ta parse ningen na Londris. Un algen ki sta na Londris kontakita-m na nha TikTok, manda mensaji, N manda-u tudu vídiu ku se fotu, nhos bai na. Salamita, tudu algen ki sta na Londris ta odja nha vídiu, pabia nha vídiu é públiku. Bu ka meste manda nau. Tudu algen ta odja nhas vídiu ki N ta faze ki sta na Londris. Nton bo ka meste manda ningen nha vídiu. Tudu algen pa dinunsia-m ami, so si N sta faze kuza eradu ami N ka sta. Mi N ka sta faze kuza eradu, N ka sta faze kuza mariadu na redi sosial N ka sta. Bu intende? Nton purtantu ningen ka ta dinunsia-m nada. Manda vídiu. Siguransa susial, sirvisu susial, nho leba na meza, nhos fala ku ku jerenti di siguransa susial, kuze ki ela komu asistenti susial, el ta sta na susial ta difaman, ta difama nha fidju, ta uza nha fotu nua ta koban, ta uza fotu di nha fidju, ta difama, ta. Ben ben kobadu, ben difamadu, pa bo ki poi. N ka bai na bu kaza ki ma afirmau, bo ki poi na redi sosial, nton difamau, ben difamadu. N po tomadu mininu ben podu. Bu intendi? Bo kalunia el komu asistenti sosial. Kela ki sabia o nau? Oia boka go. Oia boka go. Odja boka. Bu ka ten sirbintia. Pidi un algen ki sta la pa riforsa dinúnsia. Nho riforsa, nho bai la skuadra pulísia di kaloti i di ménus ki nhos konxe si morada. Nhos bai na Londris, nhos fala tudu na inglês, nhos mostra si vídiu, nhos kaba ku kel puta la di internet. Pamodi kel-la é diabu ki entra nha tras na internet, el ka kre sai, má bu ta sai ô pur. N ka ta sai pamodi ami N ka ten medu bo N ka ten medu di bu koba pur isu ki N ka ta sai Ami é ka kes tipu ki ta fika tudu li Ah e ta koba-m gos Ah e ta ben koba-m Ami N ka ten medu di bu koba Po dja N sabe ma kel bu koba ku ta koba la É ka mi ku sa fra é bu kabesa ku sa fra Pur isu ki N ka ten medu N ta ben N ta fika bu tras ti mundu kaba Di bu tras N ka ta sai nau. Toma bu mal fidja da puta É pur isu Ah Ah É pur isu ki bo Maria Cruxa É pur isu ki bo Maria Cruxa. Sim, mas essa fala, essa fala, essa Italvina também que chama Maria Cruxa, eu lembra. Mas Italvina que fala Maria Cruxa, que cruxa go es. Abo ku Italvina que é cruxa. Pô, mi de cruxa não tem nada, mas abo tem. Abo é cruxa de tudo, de tudo maneira, abo é cruxa. Abo é cruxa de tudo maneira, salamita. Djo é bu rosto lá, djo é bu corpo, djo é bu postura. Bai tem, mas abo é cruxa. Ta mori infilis bu ta mori mal amada ami nka ta djunta kadera ku nha filha Bu N ta djunta djunta kadera ku bu filha. Bu djunta bu djunta bu djunta Leandra ki fla bu djunta kadera ku bu filha sim bu djunta bu djunta kela ki sta dueu ku sta ripiti un monti bes bu djunta. É bo ki ti bu fidju matxu. Meteu biroti na katota. Abo é Nha fidju matxu, kal des? Kal des? Un puta dizikilibrada ki bu toma vinhu na kadera si. Bu abri. Ami N ka ta bebe, eu não bebo Salas. Riba sufá si mo. Bu fidju dispi kalsinha meteu biroti na katota. Kama mo katota kabau dentu katota ku boka pamo abo é porka. Pur isu. Pur isu ki N poi so moli mininu, po kela ki bu ta poi mininu ta fazeba bo. Bu fidju é kela ki ta fazeba bo. Po bu tinha falta di biroti, sima nun omi ka ta monta-bu, bu ta pruvetá mininu, bu ta violá bu propi fidju na na kuza ora ku kaba live, ku fika tudu tezu li, ki ora ku N papia ku kuza li, ki ningen ka da-u trela, ku poi entra dentu banhera la, bu poi ka i kalsinha i riba kabesa ku ta badja dentu banhera ku xuveru, bu udja tudu mundu, bu ta poi Alexandre ta ba fika la ta mamau katata pa el é mininu el ka sabi kel é bo, nton purtantu ku trela bu kabesa bu pon ami. Bu ka pode tra na bu kabesa pa poi ami. Pa ami nhas fidju tudu é studadu, idukadus, i ami N ka duru sima bo di tal forma pa mi N faze isu ku nha fidju. Nton kontrola Salas. Kontrola. Ta pensa ma mi N ta djunta kadera ku nha fidju? Bu djunta. Ha? Abo é Minhas, un puta. minhas kel-li duel ô nau? Es sa ta ripiti tudu óra. É, é, é Leandra ki fla, Dueu. Minha, mi ki poi tomadu mininu, pamodi N odja kuzê ki es ta fazeba na redi sosial, N odja. Tudu algen tinha medu, tudu algen fika ku medu di dinunsia-l. Ami N dinunsia. Nhos intende? N dinunsia tomadu mininu, pamodi si kel mininu la staba djuntu ku el, mininu oji staba tromatizadu. Mininu la undi ki sta la? Mininu sta dretu. Disnaturada ki bu fidju la Kabu Verdi matxu, pega bu filha femia la Kabu Verdi, moka! Tra tra binti. Kal des? Kal des? El dja kazadu, el ten se mudjer. El ten mudjer, el ten monti algen la di moga, el ka se irma. Edson, Edson tanbe nau, el ten se mudjer. Te bo ka se irma. Nha fidja é virjen, minina. Nha filha di meu é virjen, inda ka konxe omi. Nha filha ka konxe omi inda, Salamita. Katota, bu fidju matxu sta na kadia pamodi bu boka, bu venenu, bu maldadi. Kal des? Kal fidju matxu di meu ki sta na kadia? Elvis sta la Fogu ta da aula. Edson sta la Purtugal. Sulemani sta la universidadi. Nha fidju menor sta li, Uzaifa. Nton kal des? Ami 5 fidju ki N pari, ami N ka pari mas, N pari 4 matxu un femia. Nton purtantu, kal di nhas fidju ki sta prezu? Kal des? Skrebe la bu fla-m kal des ki sta. Kal des? Bu praga vira kontra bu fidju, katxora di merda. Minina ta koma-l. Sima bu praga ki é so na bu kabesa ki ta bai. Po bu praga nen na bu filha ka ta bai. Bu sabe pamodi? Pamodi mai sima bo la, praga ora ki bo bu pidi, é riba bu kabesa ki ta kai. Po bo bu dadi na bu mai, bu dispreza bu mai, bu filha fla na live ma ka gosta di bu mai, ma ta fika ta injuria bu mai. Bu filha ki fla Leandra. Bu intende ne? Praga tudu ku ta pidi. Po N oia kumentariu ta fla, ah Leandra ta pidiu praga. Praga tudu ki salamita ta pidi é na se kabesa ki ta bai. Nhos ka mo ki sta tudu pragadu la. Po salamita é pragada. Nhos odja-l la. Pragada. N ta fla-l sin, N ta kaba ku el sin. Minhas, é ka sa fla-m, é sa fla se kabesa. Nton ami undi ki sa fla-m? Nton tudu kel kuza ki el fla la é mi. Ami N sta la propi. Tudu kel kuza ki el fla la é mi undi? Ha? É ka se kabesa ki el fla? Ya, ma N ta kaba ku bo. Puta di merda. Bu sa ta kaba ku bu kabesa. Ku bu kabesa ku sa ta kaba. Bu sa poi bu kabesa la na txon tudjadu mas txeu. Ku bu kabesa ku sa ta kaba. Poi bu kabesa so koba. Merda. I mas un bes, bu mai more ben moredu. Txoma justisa. Nton abo bu ka ta more. Quer dizer, abo bu ka ta more, el na mundu bo fika. Quer dizer, bo atxa ma sen txora ku fla minha mãe gosi. Não. Bu pode fra vontade. Abo bu ka ta more. No, ami ka ta more, nos tudu ka ta more. Nton spera bu ora tambe ta txiga ku ta more. Portuguesa pa ben atras txoma katota bu mai la cemitério na Cabo Verde pa ben atras puta do caralho. Kel ki N ta txoma pa bu tras dja bai. Ti ki toma un mininu, mi ki txoma. Bai ti ki toma un mininu. Oji bu sta dizusperadu na redi sosial bu ta manxi, nada fazi bu ka ten. Bu ta ben na live bu ta fika ku live mas di 5 ora di tempu. Minhas kel live ta fika kunpridu, bo e dura li. I nen ten un sta di papia. Po i nan sen obi li ke sa fla, mi odja armun di nha pai ki nen ka izisti. Kela ki N sa spera. Nhos intende? Po mudjer fika frustradu, mudjer fika kondenadu, dizusperadu, ku gana na katota, po el ta poi se fidju ta mama el kel katota suju fedi la. Tudu dia di noti el ta poi mininu ta mama el katota. Pur isu ki N dinunsia-l pa es toma-l mininu. Nton desdi mininu tomadu, el ka odja ningen más pa mama-l katota nau. El fika tudu dudu. El ta fika ta pega se pe di biroti la, el ta fika ta brinka la na pitada. Pe ta ba fundu katota, torna sai otu bes. Bedja puta di merda lixo di merda ki bo ningen ka meste nen pa mu. Mas puta é bo, mas lixo é bo, pa bo é um lixo di mudjer. Abo é lixo ha, ki sta dentu Portugal la ta incomoda sociedade. Abo é lixo ki sta la, si governo ka dau bu ka ta kume. Si governo ka i po na rua bu ta fika na rua bu ta anda ku koltxon. Nton bo ki é lixo. Tabu, nen pa rastabu. Bu fika tudu ku tezo na katota na live. Djoben la, si N ka tene omi mi ki ka kre, eu é ki non keru pa omi na nha pe tudu ora. Ah, ku gai na moka ningen ka ta mokau. Bu sa ben inveja-m? Ba inveja katota bu mai puta dizikilibradu. Sima mi ki tene dos pe na txon, ki tene kel kadera tudu retu li, N tene gana moka, nun omi ka ta moka-m, abo go. Pamodi N ka ten pidi biroti pa moka-m. Pamodi kela? Minina, mi si N kre moka, N ta sai li N ta moka. N ta moka mokadu, N ta ben. Ba inveja kria ka bu mai lu ki bu nansi del, ki bu ka da valor na bu mai, ki ke. Ki ka da bu mai, ki ka da valor na bu mai é bo ki dadi na bu mai. Bu dadi na bu mai ta kaba infla na redi sosial ma bu da-l. Bo ki ka da valor bu mai, abo. É ka mi. Nton para di fika ta fla bu kabesa u ten pon ami. Pon na mi ka ta kola. Bu mai pé bo, Maria Cruxa, mi ka ta dagi na nha mai. Nton nunka ma. Bu dagi na bu mai sin bu da-l. Bu da bu en fazi live li bu da-l. Bu da-l, bu da-l. Inda ta kaba. N pa manda nha prima ba pergunta Milu. Milu fra-l, Milu fla, Mi ka ta trata ku bo nunka mas. Pamodi ma bo ma poi mon na el, ma bu da-l, ma ti oji ma fidju ka dagi nel. Bu dagi na bu mai sin. Bu da-l. Bu da-l i ta kaba bu en fla na live, N da-l, N da-l ben dadu. Bo ki fla. Pa fazi video pa torna ripiti ma mi ndagi na nha mai bu ta prova ma ndagi na nha mai. Sima bu ki fla abo bu fla bo dal Milu fla ma bu dal abo bu fla ma bu dal Leandra fla na video ma bo mo ka gosta di bu mai mo ta matrata bu mai nhos ko e video ka si ki Leandra fla pa ntorna poi video. Bu staba la katxora di merda puta di merda lixu di merda. Mau lixu é bo mas puta é bo mas katxora é bo N staba li sim N staba na rede social kantu ku faze video N odja N staba li. Infilis abo ki pega bu mai bu pintxa di sugundu andar na Kabu Verdi bu kebra. Ami propi Ami ki pinha nha mai di sugundu andar na Kabu Verdi Bu ka ten sirbintia Bu ka ten po nha mai N da-l so amor ku karinhu Nha mai ti oji nen un gritu N ka grita-l ki fora pa N pindja-l Bu intendi? Dos pé pamodi bu irma ki bu odia Bu irma ki bu inveja Bu irma ki bu mai kria más txeu di ki bo Bu rivolta bu pintxa. Kal des? Kal irma ki N inveja? Nton ami N ta inveja algun irma? Kal irma ki N odia? Nton ami N ta odia algun irma? Nau, N ka ta odia. Txa, bu pega bu pintxa bu mai di kaza di sugunda andar na Kabu Verdi ki rebenta Kuandu? dos pe. Kuandu? Bu da-l disgostu ti ki e móre, bu entera kadabra, bu bira na simitériu ta faze live na Facebook, bu ta rabida téra di simitériu, bu ta divia kumeba kel téra, bu fogaba ku téra, bu móre, bu enteradu na memu koba. Puta di merda. E é la ki bu ta enteradu, na memu koba, katxora di merda. Más puta é bo, más puta é bo, más katxora é bo, más malatriz é bo. Más kela tudu é bo, bu kabesa ku sa fla é bo. Bu intendi? Nton gosi di, N ka sa fika tristi mas pa N fla di nha mai, ah, mintira. Triza sima bo, N ka kolega mudjer psikopata, duenti mental, lixu di mudjer, N ka to. Psikopata é bo, hum, ki pega bu fidju bu poi, bu filha bu poi na mundu, ki deta ku bu fidju. Bu ta poi koitadu di bu fidju pikinoti ki ka sabi nada, ta xinta ta fika ta mamau katota. Pur isu ki N poi bu tomadu el. Di mudjer, bu ka ten valor di mudjer, bu ka ten valor na merkadu, kadela di merda. Su. Ami ku bo kal nos ka ten valor di mudjer? Nton é mi ki nha filha ben koba-m li? É mi ki nha filha fla mi é dan? Ô é bo? Nton mi ku bo ki ka ten valor di mudjer é bo, é ka mi. Baxa di merda. Más baxu inda. Ami más, ami más alta di ki bo, bo é si. Si ki bo é. Djobe la, mi é tran, más alta di ki bo. Mi diz, é fran baxa di nsan, ma ten un pontu ki ta fla ma mi é alta. Nhos sabe nhos stoi. Pa nhos djobe kel mudjer li ta droga. Katota tras pa dianti. Ki ten kor di koban, é bo krika ma maré. Ki ten katota tras pa dianti é bo. Ki ten katota un riba un baxu bu ta fla ma é polvu. Ten kor di koban, kadera sima rampa buraka. Bu ten kor di koban, katota marutunda na mai. É bo kabesa sima ku ki diabu da fus kabelu perdi. Pamodi flan kabelu mas pantai na kabesa. Sima mi ku bo kal nos ki ten kabesona salamita. Bo nen bu kabelu ku ten na kabesa ka ta xinta na lugar, pamodi bo é puta disfiguradu. Konpu Ma piska tortu na kabesa. Ma nta poi bon peruka, djobe li. Peruka ki nta poi bu ka pode poi. Djobe di bola, djobe di bola lixu, djobe di meu li. Djobe lixu, djobe di meu li. Kal ki é ba buditu, kal ki é orijinal, kal ki é umanu. Bu kunsa ben ladra ku mi katxora di merda, lixu di merda, piruka sima anka dismontadu na kabesa. Dja nhos obi se kabesa ke sa fra se piruka modi ki sta ka sta sima anka dismontadu. Sima lixera, e ben ku bistidu mordidja, bu sta sima ratadju bistidu, puta podri di merda, bu se pamodi e. N ta bisti mas di ki bo, N ten ropa pa N bisti, i ta kaba nhas ropa ki N ta bisti. Se ropa karu, ami N ka bo. Ki ta ba furta na Lisboa pa bu bisti. Es kumesa pé. Txeu gana be linguara na nha vida e ben sima lixu. Oi mo ki N sta xiki li puta di puta sen noson. Oi N ta po la belu odja puta di merda odja odja. Es ta poi la belu pa kaba-l ku txeru di boka. Poi dja e fika ta faze boka si. So txeru ti ki dja kansa gosta poi label Salamita é ka label ku ten ki ta poi no ba rei denti ba pai paedasu bu tene fregon ba laba denti ku fregon ku pitroli ku lixivia bu mustura tudu bu laba denti dipos ta fika mas dretu é ka label. Bo ta ben tudu stronkadu sima karu bedju smontadu na subida Juni di ma ta va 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 O esse é ko largo. Merda yo ta fika sulina na gatata Pamo bo sta na menopausa e puta nem pari bu ka ta pari. Ka ta ta fedi di mel. E abo, ka sa e Leandra ki fla bu idadi. E fla mudjer di 40 e tal anu. Le, bo bu ta fla ma ten 30 e tal. Leandra fla ma ten 40 e tal. Nton para di furtidadi, Salas. Bu intende? Po, bo bu tene 40 e tal, bu sa pasa ku 80. E dipos, ael Maria Cruxa, ael, ke perdi gazulina na gatota, mos e gatota ka ta produzi fidju mas, óliu ya seka na kri. Sima mi nha gatota si mi sa ta produzi, bo mi ti nen ten priudu, mi tene 56 anu di idadi ti nen ten priudu. So moka dretu ki biroti entran la dentu dretu, la fundu, N ta fika gravida, bu ka sabi kela? E Claudia Raia, Ku kantanu ke pari, e ka kuas 60. Nton ami ki tene priudu tudu mes, N para Ramadan pamodi N tinha priudu. Ami N tinha priudu ti na kaba i. Nton purtantu sera mi ta sen kre, inda N ta pari. Katota beiu katota sima boka di sapu. Katota sima boka di sapu é bo ki tene. Bu katota é si. Subida dixida. Di so e kel simenti e faze bioku si. Dja fika pa Ta kaba bu ta fla mi é polvo. Bu ka ten sirbintia. Abo so bu ka tota. Kila ki manda omi ka mesteu. Po bu ka tota ta spanta omi. Bandida! Ah, quer brincar no círculo? Vamos brincar, palhaça de merda! Otária! Vamos brincar salas! Pamodi abo é palhaça, mi é palhaça, nu konta dos palhaça na rede social. Mundu sabe sem chance. N ka ten medu bo, N ka ten medu bu koba. É palhaça, mi é chefe círculo. Katxora di merda. Mas katxora é bo. E ka ten nada faze. E ta fika so na putaria ku. Sima bo ka kaba di fla gosi ma mi é asistenti sosial ma N ten creche. Klaru ki N ten kuza faze. Ki ka ten nada faze é bo ki ta fika na live mas di 5 ora di tempu. Po bu ta vive na kusa di guvernu, bu guvernu ta pagau. Bo ki ka ten nada faze ka ta trabadja. Ergunha bu trabadja. Nton mi ku bo kal nos ki ka ten nada faze. Kadera sima kabesa boi dismontadu. Ta ben go ta ben koba. Sima nha kadera di mi ku bo kal ki é mas bunitu? Po bo kadera é si. Kadera sa ben miti si. Un riba un baxu. A minha kadera é retu. Kadera sima ke te dodoti. Bu te dodoti di minhu di tra mel na kadera. Kadera koko. Sima bo midjor bu poi dodoti. Pelo menu bu poi dodoti. Kadera ta fika otran. Pamodi bo bu kadera nen su poi dodoti ka ta fika. Po kel perna mioru ku ten, kel otu gros, e ka ta fika. E ka ta fika Salamita para di fra bu kabesa bu pon la Dizimola para Para Salas. Des ki Guinez montou na kadera Bu bira ku koka i entrija dentu kadera Grava. Obi dja mi nha maridu ka moka na kadera pa mi é se mudjer Nton nha maridu da-m valor é ka moka Ate ki fradu ka ma moka na kadera é sabi N ka sprumenta inda Nunka N ka moka ma un dia N ta sprumenta Un dia N ta sprumenta pa N odja si realmenti é sabi. Filho bu mete na katota bu mai na simitério dentu várzea na praia pamo bu. Ba mete abo na katota di bu mai ki bu sota Ba mete abo na katota di Milu ki bu sota Ku ta dispreza-l Ku ta fika tudu ora li bu ten fika ta kuza Bu fidja fla bu ka gosta di bu mai bu ta dispreza bu mai Pur isu ku sta tudu disprezadu Bo é mau ku sta tudu disprezadu. É un puta sima bo ki bu sota-l ti ke bai infernu Ti ka go bu mai nunka ka ta bira bibu E ta koka na infernu. Ke sima bo, bu ka ta fika bibu pa txeu tenpu, ta mori tanbe. I nha mai ka sta na infernu. Bu lenbra kantu nha mai dau banhu? Kantu ki nha mai dau banhu, la na txadinha, ku staba la na txon, ku kadera na txon ta rasta si, la na txadinha, ke pegau ke dau banhu, nton e sta na seu, e ka sta na infernu nau. Po pulmenu e fazeu ben, e dau banhu. Bu skese? Ki nu sta. Infernu é li mé. Bo é diabu, mi é serpenti. Puta di merda, lixu di merda. Kobra di infernu. Más puta é bo, más lixu é bo ki ta txera fedi. Ami N ta txera sabi. N ten purfumu da primera klasi ki N ta poi. Undi ki N bai gentis ta vira tras pa djobe-m. Po mi N ta txera sabi. Bu intendi? Nton más puta é bo, más kadela é bo, más fedi é bo. Para di fla bu kabesa bu poi nha nomi la. Bu ben fla-m ami. Fla bu kabesa. Fla salamita, fla ma é bo ku sa fla. Po tudu algen ki sabe é ka dodu, é ka segu pa odja ma é bu kabesa ku sa fla ma é ka Maria Cruz. Ah, abo é xuxu, ami é xefi dimoniu. Mo. Bo ki pon xuxu, bo pon satanás na redi sosial. Mi ku mi bu ka pode. N pode. Ta txora di merda. N pode sim, kela ki manda nha oli tudu tudu frustrada. Bu ten koba bu kabesa pa nha nomi la pa bu sta frustrada pamodi N flau. Uniku algen ki flau é mi. Gentis tudu ku medu flau, N ben flau. N flau ben fladu i N ta kontinua ta flau. Baxa di merda, e ta uza oportunidadi. N ka ker kuza fidju salamita e ben koba. Puta se nu so. I ami nen ka kobau. Nen ka kobau. N flau verdadi, mi N ka sabi koba, N ka kobau. Ma bu meresi koba mesmu, bu meresi. Poi Leandra ki kobau. Abo é lixu, minina. Bo ka ten parafuzu nen na katota. Sima ami ku el, bo kal di nos ki é lixu? Kal di nos ki é lixu? Pamodi, algun dia nha, nha filha ben fla nhos ma N ta txera fedi, ma nha katota ta baza pus, ma nha boka ta txera fedi, ti oji. Ma se filha ben fla nhos, sin o nau, nton mi ku el, é ken ki sa ta fla? É ka se kabesa ki sa ta fla? Ta raxa. Ah, fome pertou ke tota beju sa. Bu ka tota sa se. Ai, ai. Saramita, bu ka tota ki sta si pa bu filha fla, ma bu ka tota sai pus. Bu filha ki fla Leandra, ma bu ka tota sai pus. Nton ka tota o ki ta sai pus ki ta faze. Ok, den ka sina. Kela ki bu ka tota ta fla. Pa porco ki ta kume farelo na txika ta Ka ta ta mepu mo ma bu boka. Sera e kele kuza ki se filha fla ke sa ta fla ma se boka é fidi se katota é fidi. Boka plaka. Kudado ku ta faze aniversário. Nka ten Bu boka plaka ma. Salamita mi inda nka tene plaka nka perdi dinti inda. N ka tene. Si N tinha plaka, tanbe N ta fla ma N tinha plaka. Bu intende? Ma inda N ka tene plaka, N ka tene. Kel-li tudu é nha dinti. Inda N ka tene plaka. Pulumenu plaka sta más midjór ki di bo. Si N tinha plaka, nha dinti sta más midjór ki di bo. Pulumenu plaka, mi, ami si mi é bo, N ta tra kes bu dinti la, N ta poi plaka, bu ta fika más midjór. Pulumenu la bu ka ta njua ningen na mundu. Po plaka, si bu poi, bu ka ta njua ningen na mundu. Salas. Katota, mo bu katota se meia pula banda ta Bu katota si ki sta minina Bu kre pa omi ba montou. Si ba bo Leandra ki fla di bu katota, bu katota ke si ki sta. Quer dizer, bu sa faze trosa di bu katota, bu sa fla mi di meu, mundu sabi sem stress. Stada di merda. Bo pensa ma ta koba mas di ki mi? Minina kai na ringi di matau gosi li. Kai. Sanita, Leandra fla ma bo ka sabi koba. Abo kes kuza ku sa koba li, é bu kabesa ku sa fla, é ka mi. Nton abo bu ka sabi koba, so mintira. Bu ka sabi koba. Kes kuza tudu ku fla li, bu ta fla tudu ora, bu ta fla tudu argen. Bu ka tene letra. Ringi mata-bu gosi li. Kai na ringi, mi ta da-u fama na TikTok, ma ki ta fika brindadu. Puta di merda, mi ten medu bo? Pamodi bu ka ta panha avion bu ben? Ma N ta ratxa-bu sima ratxa porku, mo. Sima na Kabu Verdi nu ta fola tosinhu pa nu po riba grelador pa nu kema. Pamodi ku ka spera na Kau Verdi ki era más sábi. N txiga Kau Verdi un dia bu kantu ki N txiga la bu ben, po bu obi N fla ma N sta ben, ma N sta ba Kau Verdi bu bai, po ka spera-m la. Bu ta spera mi la pa mostra-bu modi ki dos ku dos é kuatu salas. Ma N ta pega-u. N ka precisa di panha avion pa N ba Lisboa nau. N ta pega-u, mi N ta pega-u. Ka bu preokupa nau, N ta pega-u. Abo é si ki N ta faze-bu, katxora di merda. Bo é lixu, bo é baxa. N kontra kel uti. Má lixu é bo ki ta kera fedi. Ami N ta kera sabi. Li undi ki N sta li, N sta xeroza. Bo di? I ta kaba mi N ten bons purfumus ki N ta poi. Mulher ma pai sobrancelha nkontra ku irmon di bu pai Toti Vera. Ok, li na kel parti li ki N kre txigaba. Kel mudjer li é mintiroza. Abo é mintiroza, abo é tagarela. Bu kontra ku irmon di nha pai undi? Nha pai ten irmon? Nha pai ten irmon undi? Hum? Nunde ku kontra ku irmon di nha pai? Sera mi ta abo é mintiroza. Nha pai ten primus, ma irmon nha pai ka ten. Nha pai ka ten irmon. Para di konta mintira. El kunprimenta-m, el fla ma el é nha fan. Bu fan. É, el kontenti ku mi pamodi se irmon Toti Vera, ki bu pai, gostaba di mi. Abo é ton puta sen vida ki bu faze bu pai korda Toti Vera bu mata. Pa tudu kabuverdianu sabe, oji N ta mata-bu. Bu sa ta mata-m o bu sa ta mata bu kabesa? Nton ami pa N konhe ningen na mundu pa ba faze korda pa mata nha pai. Nha pai ki da-m vida, nha pai nha amigu, nha pai ki ora ki N tene prublema li, nha pai é nha pai ki N ta tilifona, nha pai ki pô-m xintadu 30 anu ku kel omi la sonsin la pamodi di nha pai. Nton nha pai ki N ta faze korda pa mata. Pabia ki N ka faze korda pa mata-u abo? Kes ami mata nha pai ki pari-m, ki pô-m na mundu, abo go ki sta koba li sonsin li N dexa-u na mundu asi. Si N ta faze korda, é bo ki N ta faze salas. É bo. Tudu kel ki bu ki Leandra fla-m, N ata diskarega riba bo. Mesteba di. Bu sta diskarega riba bu kabesa, ka riba mi nau. Bu sta diskarega riba bu kabesa. Bu intende? Po bu staba tudu frustradu, Leandra fla-u, bu ka pode ba fla Leandra, nau, Leandra rekomenda-u. So bu fla N ta bai la. Oji é dia di nha anu, ma N ta bai la manhan N ta pega-u. Bu ka fla Leandra. Ago bu N diskarega go riba bu kabesa go. Bu N poi nomi go di Maria Kru la. Pa N kaba ku el. Ben argen sertu, inkrivel. Ben argen sertu, bo ki mesteba kanta. Abo é ton puta Maria Cruz asasina. Ki bo bu fazi korda pa bu pai Toti Vera morri. Bo ki bu pai praga pa duensi ku bruxaria. Salas! Salas! Tiki tiki ta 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 ta! Bu ka ten sirbintia! Bu ka ten sirbintia! Abo bai fla ma mi é fidju di mama ku papa? Ami é fidju kerida di nha mai ku nha pai. Bu ka da konta? Bu ka da konta? Ah, bu ka ta rapara ma tudu bes bu ta papia di bu mai, pamodi bu matrata bu mai ti morti. Kantu ki bu mai dja more, sima finadu, aliás, sima no finadu, kadabrada disfiguradu, osu dja ka fika kro-kro, ah, karni ku sangi ya ka bitxu ya ka kumi. Bu apanha osu bu ta rabida si mexe txon. Bu ta panhaba kel osu pa fai sopa loron pa bu da dos bitxu ki bu pari ku ginensi. Ah, pa bo é mudjer puta di 5 fidju na txon. Bu ta koba-m pamodi bu ka tota. Salamita, hum, ami nha mai, hum, N trata-l dretu bibu, N trata-l dretu mortu. Hum, nha mai ti oji bu ka odja osu di nha mai, bu ka odja. Ken ba panha osu di nha mai fika N ta rabida. Nton para di konta mintira. Bu sabe pamodi? Pa su sofre kel-la pa mi N txora sima N ta txoraba antis. Nha mai ya ten 3 anu ki móre. I abo tanbê bu ta móre, nos tudu nu ta móre. Nton kel-la gósi li ka sta tra-m la undi ki N sta, nen ka sta pô-m N fika li tristi pamodi bu sta ta fla di nha mai, bu sta ta koba nha mai. Nada a ver. Pô nha mai foi un mudjer. Aliás, foi no, ti inda é. La undi ki el sta la, el ten un filha ki ta txomadu ta responde ku M grandi. Ti oji ka dadji, ti oji ka matrata. Ten konta kilómetru. Ka ten flaxé, nhos aguenta obidu, nhos panha pipokas, pamodi oji ningen ka sa para-m. N ata po pé na silera, bo, N ta. Sima Saramita, abo gentis é bo é bu é bu kabesa ku sa ta fla. Abo bu atxa ma gentis ka sabe bu kabesa sa fla? Ker dizer, pa un algen ser di medu fla-u ma é bu kabesa ku sa ta fla, abo go bu atxa go, ah, gentis ki sta li é Maria Cruz. Nton gentis é dodu. Gentis ka sabe sertu ma é bu kabesa ku sa fla. Zan na 90 ti txega. Baza sen. Oji N ta mata-bu pa bu xinta na bu lugar pa kume ku paruka. Bu sa ta mata no, bu sa ta mata bu kabesa. Kantu ku ka faze kel video la ke ki kontise ku bo? Hum? Modi ku ba fika dentu kel kaza la, la, la dentu bu kaza la kantu ku kala. Po bo é odiensia un bes. Po su faze video dos bes ningen mas ka ta bai. Bu ta faze un bes ta sta milharis na, na bu video la ora ki bu fitxa video Bu vida é txora. Ah, amiga, dja N fla nha kabésa tudu. Ten kes ki é spértu ki ntende ma é nha kabésa ki N fla. Ten kes ki konprende ma é mi ki N koba nha kabésa. Ah, pamodi, Nhordés, pamodi ku pô manku, pamodi ku ka pô-m dretu sima Maria Cruz. Si ku ta fika, óra ku kaba live, si ku ta fika. Si ku ta fika. Kolega puta dizikilibradu. Ya. Maria Cruxa é un mudjer ton disnaturada, ton invejoza, ton margurada, ton tristi, a pontu di. Salamita, inveja di kuze ki N ten di bo? Pamodi kel 400 eru ki guvernu purtuges ta da-u, pamodi kel kaza la ki guvernu purtuges da-u. Kaza ka di bo no, Salamita. Abo odja ma kaza di bo. Aliás, ben ka guvernu purtuges ta da-u no. É povus purtuges ki sta la na tuga la, ki ta ba labanta madrugada pa ba trabadju, ses diskontu ki guvernu ta tra la ta da-u. Nen guvernu Purtugal ka sta dau nada di se bolsu nau. Guvernu sta trau dinheru di povus ki ta manxa trabadja la sima buru ha ki guvernu ta tra la ta dau, ta pagau kaza, ta dau pa bu kume. Bu intende? Nton abo bu ka ta txiga nen undi ki nta ki nta masa si nha pe bu ka ta txiga la. Po mi nta trabadja. Bu intende? Si pai korda na Giné, e ten patu ku diabu, e ntrega alma di se pai. Se pai duense, Toti Vera é un omi di kurason grandi, ka merese fidju ki ki Margarida ten. Margarida diskuti ku si pai. Margarida matrata si pai so pamodi si pai ranja otu mudjer na Kova da Mora. Inda. Desdi kuandu ki matrata nha pai? Desdi kuandu ki N dadji na nha pai? Abo sabe kel kaza ki N ten na Kova di terseru andar ken ki dan? É nha pai. Nha pai ki da-m kaza. Bu sabe kantu fidju ki nha pai ten? Má na kes fidju tudu, ken ki es skodje ki da kaza? Margarida. Margarida ki e da. Bu sabe pamodi? Pamodi N trata nha mai, N trata nha pai dretu. Nha pai duense na Purtugal sin, duensa di Nhordés. Agora nu bai li na kel parti li ku sen papia. Ta roga praga pa mudjer di Toti Vera mori, ah, mori, pa e bai, pa e ba toma konta. Di mudjer so mortu pe intera ma Dios ka ta mata mudjer di toti. Quer dizer, meste pa mudjer morre, ta kaba pa mai pa mantera pa ma toma konta di mudjer mortu. Abo kre bu ta droga. Será ki bo ka ta bu ka ta da konta kuze ku ta papia? Hum? Será ki bo bu ka ta rasusina kuze ku ta tra di bo boka? Ma tambe bo é dudu, abo é drogada. Nton modi, modi ki un argen ki kre un argen pa móre, meste go pa móre go pa toma konta di kel mortu? Salamita, kontrola ya. Kontrola pa bo bu papia ku ta papia, é so dodus ki ta obi-u, ki ka ta fla-u nada. Po gentis ten razon di ka fla-u. Po si es fla-u, es ka ta odja-u mas. Di bu koba bu kabesa ku ten koba. Kon serteza. Pamodi bo ora ki es fla, bu ta pega bu ta blokia, bu ta koba-s. Pur isu ki es ta fla-u. Ma ami N ta fla-u, N ta kre sta na bu ladu ma N fika N ta fra-u la. Di kada bes ku ki N fla-u, bu ta blokia-m, N ta abri otu Facebook N ta fla-u ma N ka ten tenpu di bo. Bus video N ka ta odja. N ka ten. So ora ki es manda-m ki N ta odja. N ka ten tenpu. Pera bu ta mora si frenti pamodi bo ke diabu satanás bu ka mori bu ta pidi praga pa mudjer di toti vera pa mori pa em Portugal no ben gosi do anti ningen mori ben pa ben matabu abo pa ben matabu pamodi kel kabesa ki bu ten suma boneka. Salamita, Salamita djoben li, djoben Bu djobe bu kabésa pa bu odja mi ku bo kal di nos ki ta mata kunpanheru si pega. Minina mi dja ki N pega-u Salamita dja ki N pega-u é duedu ki nen N ka sa fla ma dja N fla un monti bes ti nen N ka pega bu ten razon dja N fla ma N ta pega-u ti ki ka tene piada ma N ka sa fla mas ma ti N ta pega-u un dia. Ma djobe-m so mi ku bo li. Ma dja ki N pega-u é txabeta. Bu sabe txabetadu? Txabeta, txabeta, txabeta ti txon, txabeta dja ki N pega-u. Bu intende? Dja ki N pega-u é txabeta. Minhas, kel parti undi ki el fla di, di, di armun di nha pai dja pasa. N ka tene tenpu di el mas. Nton, purtantu, Salamita, obi li. Xa ben fla un kusa li. Djobe-m dentu nha rostu li, ma djobe-m dretu. Djobe-m dretu dentu nha rostu li bu odja ma mi Maria Cruz ma gosi li N ka ta tinji di bu video N ka ta tinji nada ora ku ten fla-m di nha mai nen di bus video bu sai pamodi pamodi N da konta muntu tenpu ki N fika N ta ben ta txora ate N rapende N rapende ma N txora poi nha mai tanbe duen ma ka sa duen mas. Ka sa djuan mas. Ka sa djuan. Pamodi N odja ma bo é un argen pisikopata, un argen ki ka ten postura, ki ka ten sirbintia, ki ora ku ta ben koba-m, é bu kabesa ku ta koba, bu ta fika ta poi bu nha nomi la, bu ta fika ta dispreza-m. Pamodi abo Salamita bo, bu kre ser sima tudu argen, bu kre ser sima mi, bu kre ser sima Soraya Ramos, bu kre ser sima Nema, Bu kre ser sima Ana Mileidi, bu kre ser sima Badia Branka, bu kre ser sima Maria Rodrigues, bu kre ser sima nos tudu ku ta koba. Ma so ki bo ka ta txiga na nos pe. Pamodi abo bu ten ki ta odja un kuza, Salamita. Abo si guvernu ka dau, bu ka ta kume. Anos nu ta bai trabadja. Nu ta bai trabadja, nu pudi ten tudu ki nu ten, ki nu kre di nos trabadju. Pamodi kel dinheru ki guvernu ta da argen, e ka ta txiga-u nen kume dretu, ki for pa bu ten. Abo ta fika ta popa bu kabesa. Po mudjer meste ser. E ta popa se bariga ku fomi pa e ba kunpra kadiera ki e kunpra la, sen sen titaleru. Kantu ku fika ku el? Hum? O é ma kuza e ka subi na Purtugal. Nton midjor kuza ku ta faze konforta ku kel ki Dios dau, pa bo bu ka ta txiga na nos pe. Abo kuza ki nu ten bu ka ta ten ti bu mori. Bu ka ta ten kuza ki nu ten. Bu sa fala di nha piruka, kel piruka li i ta kaba mi n ten kabelu. Djobe li. Djobe li, ami ten kabelu, djobe nha kabelu li. Bo li, djobe nha kabelu li. Bo nha kabelu. Bo odja, bo nha kabelu li. Ami n ten kabelu, n ten kabelu, n ten peruka, n ten perukas. Bu intende? Po nha perukas é perukas. É ka lixu suma di bo la. Bu intende? Nton abo bu ka pode konpara ku un argen ki ta labanta tudu dia ta ba trabadju, ki ora ki txiga fin di mes el ka precisa di spera si dinheru ka entra, ah guvernu bo ka paga mo ki N ta kume, mo ki N ta vive. Nau. Nau. Nton para di ben fika ta konpara ku nos. Po na nos pe bu ka ta txiga. Abo é ka nos kolega, nos é ka bu kolega. Po abo é un mudjer nada. Abo é un mudjer ki ta vive na kusta di guvernu. Abo é un mudjer, ah, si guvernu ka da-u, bu ka ta kume. Abo é un mudjer, ah, si guvernu, si guvernu i ka i tra-u di kaza, bu ta fika na rua. Bu ta fika ku koltxon dentu Purtugal, sima kantu ku staba ku koltxon dentu Kabu Verdi. Bu lenbra? Ku staba ku koltxon na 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 mo, ta pidi gazadju pa algen da-u kaza pa bu mora. Nton abo é kel tipu la. Nton Salamita kontrola ki bo é ka nha kolega, é ka kolega di nos ninhun di nos ku ta fika li bu ta ben bu ten koba bu kabesa pa poi nos nomi la. Bu ka ta txiga nen na nos pe. Salamita abo é un mudjer galanti, ningen ka ta fla-u. Abo é tortu asi, abo si asi, bo ki si asi, abo é si, abo é pikinoti la na txon. Abo é mudjer feia, djobe bu testa. Abo é mudjer ki ten denti tudu poi na boka, djobe bu denti, djobe bu boka, djobe bu postura, Salamita. Pamodi kuzê? Bu ka ten spedju? Odja li, ami N sta frenti spedju li Sansin li, N tene spedju li Sansin li, N sta odja nha kadiera kuza kuza li, djobe mo ki N ten kadiera bunitu li. Po uniku kuza na mi ki N ten más bunitu na nha korpu é kadiera. Po kadiera bunitu N ten. Ten kadiera bunitu, kadiera bunitu N ten. Nton abo bu sibi splaza nha kadiera, ki bo bu tene kadiera un riba un baxu, abo bu kadiera é sima bu bu pé si ku bu mo, é si ki é bu kadiera. Nton modi? Ha? Modi Salamita? Salamita toma juiz, ba poi na bu lugar, bu intende ne? Pamodi abo é ka nada, abo é ka ningen. Abo bu ka ta txiga na undi ki nos nu ta piza nos pé, bu ka ta txiga la. Bu ka ta txiga la. Bu intende? Po bo bu ka pode. Abo ku ta fika ta sakrifisia bu kabesa. Ora ku oja Badia Branka a poi pistana bu ta nota ki ta poi. Abo bu skese ma Badia Branka ta trabadja. Abo go e ka na kusa di guvernu ku sta. Nton abo kel 400 euro gosi ki kusa di tudu e ka subi na Purtugal la. Ki ta txiga algun kuza. Bu ka kaba sa ta sakrifika bu kabesa. Pur isu ku ta tudu magru asi galanti. Minina odja la na la na parti di otokaru anti ku sta si ku bu saku asi. Bu ta sai otokaru. Si ku sta ku bu bolsa. Nton bu boka ta kontrola. Bu ka kaba si N pegau ma N ta pegau ma N ta torau. Ha? Nton abo bu pudi ku mi. Bu ten pe di susti. Abo Leandro ki bu pari ka bu ola na txon ke fla. Nton modi? Nton kontrola bu dexa nha amparu se pamodi bo mi N ka bu kolega. Bu koba ku ta koba-m ka sa atinji-m mas. Pur isu ki N poi bu live li na nha video li pa mostrau ma ka ka tran ka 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 tran di undi ki N sta ka pon. Pa N ben mostrau ma bu live ku fazi la ma e bu kabesa ki bu koba e ka mi. Peke pa N ben flau ha ma kes tu kuza ku papia tudu la e ka mi e bu kabesa ku fla. Nton kontrola. Bu para di fika ta faze bu merda, bu ta panha nomi la ki mi nka bu kolega. Mi ki pou tomadu mininu, ben tomadu. Asistenti sosial ku orgulhu. Po nha trabadju ki dan, N poza es tomau mininu. Di Inglatera pa Purtugal. Imajina si N sta la Purtugal. La N ta bafatiaba bo. Bu intende ne? La ti kaza N ta poi es tomaba bo. Po N ta fla-s, ma bu ta sta na live li bu trabadja, ma bu pode ba linpa kaza di patroa bu ba trabadja. Si bo bu ta sta na live li bu ta bai bu ta rabola, bu ta mostra kadera, bu ta mostra katota, pode kuza ku ka ta limpa kaza patroa, pode kuza ku ka ta trabadja pa bu sustenta bu kabesa, bu ka ten sirbintia, abo bu ka nada, abo é un nada, abo é un joan ningen salamita. Fui. Minhas, obrigado, minhas tudo sabe sin li. Nhos ka tudo na paz do Nhor Dés. Nhos rapara, nhos odja. A mim ta bem responde, N ta bem. N ta bem responde-l. Nton ami, N ka ten medu koba salamita. Nhos é pamodi? Po salamita ka ta koba no. Salamita ta koba se kabesa. Fui.